Le printemps à Clinchamp, c'est l'hiver qui dure, l'ombre qui se prolonge, la déprime qui s'enlise. Le retour des beaux jours ressemble, en ces terres condamnées, à la mort qui persiste et signe l'arrêt de toute vie, à la féconde torpeur qui fait naître des flots de morne verdure, à l'ennui qui assomme même les oiseaux en plein vol. En ces lieux où rien ne se passe, où tout se pétrifie, la léthargie y est éternelle. Tel un paradis pour vers de terre, pissenlit des champs et cailloux des fossés. Mais pour être juste, tout n'est pas si mortel que cela sous ce ciel du bout du monde. Des choses bougent quand même, aussi minuscules que soient ces histoires de fourmis dans le grand livre des hommes. Le moindre événement qui puisse survenir en cet asile du néant ne dépasse jamais la hauteur de quelques herbes folles d'un piquet de bois ou le sommet de la tête d'un âne, certes. Mais à chaque fois, à l'échelle de ce clocher reculé, c'est un véritable tremblement de tête, une tempête d'insignifiance sur un océan de sclérose, un déluge de fétus de paille sur une population momifiée, un tonnerre de murmures dans un désert de paroles. Et le soir, dans les demeures claustrées, les habitants beuglent, braient, caquettent, s'émeuvent jusqu'à tard dans la soirée, leur soupe toujours aussi fade et tiède qu'à l'habitude, mais leur cœur bien réchauffé par ces dérisoires nouveautés. Ce sont alors d'interminables propos de vents et de vides devant l'âtre. Ainsi s'installe la belle saison en cet Éden des basses-cours de bipèdes. Sous cet azur oublié du reste de l'hiver, les papillons prennent la couleur du bourdon. La brise vernale est semblable à la paralysie de décembre et les fleurs qui renaissent n'apportent rien de plus au paysage aussi plat que gris. Et c'est là précisément que je trouve la paix. C'est au fond de ce trou perdu que je vais chercher mon confort de rêveur déconnecté, fuyant la fureur des villes. C'est dans ce gouffre de désespoir champêtre que réside mon bonheur d'esthète épris de nuages et d'humus, de clartés intérieures et de flammes poétiques. À Clinchamp, capitale du sommeil provincial, avril sera délicieusement dormitif. Au passage, je signale que j'ai écrit 16 textes sur la ville, la commune de Clinchamp et que je pense pouvoir en écrire 100. Donc encore, si mes calculs sont bons, parce que je ne suis pas très fort en calcul mental, je suis plus à l'aise à la plume, donc ce qui fait 84 autres textes à écrire.